Kāti hā ki te poiuka, e rima ngā toanga karapipiti o te kapa Tōkena Mā o Aotearoa, arā kia uru ai rātou ki ngā whiringa toa o te whakataetae o te ao ki Kānata. Ko ētahi o ngā kapa i hinga i tō tātou ko Piritana Nui me Haina Taipei. Hei tā Tāmati Rimene Sproat e rua ngā kōhine Māori kua tino pīataata mai mō tō tātou kapa i roto i ngā nekenekehanga o te whakataetae nui nei. E hahau ana ēnei kōtiro kia eke ki ngā tihi o angitū. It's only gonna get tougher but we seem to be getting better every game. I eke panuku te kapa nei i ngā mahi whiuwhiu a tēnei tukemata o Kahungunu, 10 miere i riro i a ia, he tino whakatutukitanga. Because my coach had said it to me but I thought he was just saying like a um personal, a personal like achievement for me. Just to see her go through that, you know, lineup, that's, that's a very good lineup. That's, a, that's the number five team in the world, and uh, she made it look easy. I eke hoki a Michaela Werahiko o Te Arawa, ko ia tētahi o ngā whetū maiangi o te ao poiuka. She's in her freshman year of college right now at Florida State, or Florida Southwestern, and I think she done really well there. So that was her first year and for her to come up uh, to the seniors and do this, I think is a pretty good job. Tōiriiri ana ngā kōtiro mō ngā whiringa whāiti, ā, ko te tino hiahia kia eke ki te tūranga tuaono. I think it's, it's going to be fun, it's going to be tough, but um, we've been proving that we can succeed in some big situations. Ka tākaro rātou ki te kapa o Hapāni āpōpō, ā, ka tū ngā whiringa whāiti hei ngā rangi whakatā e haere ake nei. Tā Nati Rīmene Sproat mō Te Karere.